Bang, rambutnya, Bang. Satu. Ini. Ya, ambil. Tuh, makasih, Bang. Ayo kejar. Kejar. Udah belum? Udah. Udah. Ayo pulang. Udah jauh, Jang. Tuh. Udah. Udah jauh tuh. Udah. Udah jauh tuh. Jauh, Jang. Itu dia mau pulang jauh tuh. Jauh, Jang. Jauh, kita rumahnya di situ. Ayo kan.